Empèyan mon aziarah ka orèng dâteng è Mekka, ro jhâ' mènta kodhung, mènta du'a. Orèng dinna' orèng dâteng è Mekka, wah, kodhung sè èmènta. Jhâ' la kaulâ man papètto lèr-kèlèran, molè ghi' ta' teppa' ka bungkona, pas ambu bâbâna pao, pas èbukka' tessè soro. Apa rèng kakè nè'? Andi' cella' bân dupa, ya, Pak. Rèng kakè, Bu, haram jhâ' ollè sarènè duwâ. Ah, aduan lè-ollè. Mènta du'a, Bu, mènta du'a. Pas mon èberri' aèng Zamzam, ca'èpon ulama, jhâ' kor dhâ'âr. Karna bâdâ dhâbuna Nabi Muhammad, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Orèng sè adhâ'âr aèng Zamzam pas asajjhâ', sajjhâna nèka Allah bhâkal èpatekka. Dhâddhi, mon parèng aèng Zamzam, jhâ' kor dhâ'âr, "Ya Allah, kalabân barokana Zamzam bâdâpa'aghi dhân kaulâ ka Mekka Madinah, kalabân barokana Zamzam dhân kaulâ pabârâssaghi panyakèt dhâhèr, panyakèt batin." Mon marè sajjhâ', bismillah. Ènom. Nèka èkatekka. Karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Wah, jâwâb rèng Bâto Kerbhuy, Bâto Kerbhuy. Ojhân sapra, bâ'na, kok bâlâmbâ' bân ngènom aèng Zamzam, asajjhâ mè' ta' lem tekka. Bânnè hadis sè kalèro. Aèng Zamzam aja camporan. Aèng Zamzam camporan, ya ta' mendhi jhâ' ngàlè campor bâ' aèng Bâto Kerbhuy. Ya, mangkana ma' ta' ècampor, jhâ' mangkèn jatah nèng 5 liter, Ka'. Sè aziarah dhu dhisa, ya, total lima drum. Ayo tambâi bânnè sannyo deh. Alhamdulillah, bânnè kalau ènoma orèng, mangkèn ènoma sapè cokop. Ca'èpon dhâbuna Imam Suyuti, mon bâdâ bhâreng nèka èako bi' Allah, maka nèka nunju'aghi sakèng dhâri moljâna bhâreng nèka para rabu. Napa'a saos sè èako bi' Allah, nèka sakèng dhâri moljâna bhâreng, mangkana bi' Allah pas èako. Karna napa'a saos mon ahubungan kalabân bhâreng moljâ, noro' moljâ. Lerres, lerres. Èlmo nèka palèng moljâ. Napa'a saos sè ahubungan bân èlmo noro' moljâ. Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Mon noro'-noro' ka èlmo nèka moljâ. Sè moljâ èlmo. Kèng sèra saos sè ro'-noro' ka èlmo para rabu noro' moljâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Semma' ka kèyaè èmoljâ'aghi jhughân. Mangkana ca'èpon rèng Madhurâ, mon semma' ka orèng ajhuwâl mènnya' makè ta' mellè ro'om. Mon semma' ka orèng bâr-obbhârân makè ta' èkello' ameng. Langsung tara ka anga' gitu. Boleh dinna', langsung anga'. Mon semma' ka apa ini kembali anga' bunda. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ toman katamoyan nyai dhâri Lumajang. Pas matabâr manamoy ka compo'. Kasokan, yâ, jhâ' kaulâ. Yâ, ngonjhâng belum tentu bisa, pas matabâr entar. Oh, kojhâ' sè asa'-massa', asli kodhu sè rabuwâ nyai dhâri Lumajang. Wa'-buwa'an èbelli, ko' ajâm para rabu sè èsadhiyâ'aghi, ko' sapè. Kapan dâpa' nyaèna ta' adhâ'âr sè noro' dâ' kalèna apa-apa. Pokokna hubungan bân sè moljâ nèka noro' moljâ. Nèka jhâ' sakèng sè noro' entar bâriyâ, yâ haram ta' èbelli ngakan dâ' ka mon parlo. Berhubung noro' nyaè, adâ' dhing nyaè dhâ' pagghun sakalè. Nèka mon ro'-noro' ka bhârâng bhâghus, nèka noro' bhâghus. Ponapa sè empan ka'dinto para rabu? Sè èako bi' Allah, sè nomer sèttong nèka, ibaratna ajunan masjid nèka èdhâbuwâghi Baitullah, romana Ghustè. Sadhâjâ masjid nèka romana Allah. Padahal Allah ka'dinto para rabu, nèka kan iskal, mon masjid èkabâlâ dhâlem Allah. Nomer sèttong, Allah nèka ta' bhuto tempat. Nomer duwâ', nèka èako bi' Allah, jhâ' kabbhi sè bâdâ è langngè' bân bhumè nèka ghâdhuwânna Ghustè. Ma' èako roma bi' Allah. Karena sakèng dhâri moljâna masjid para rabu. Maka dalam Al-Qur'an, ketika Nabi Ibrahim adu'a, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, dân kaulâ matoro' na' poto. Biwadin, è sèttong jhurang, ghairi dzi zar'in, sè tadâ' bu-tombu'na sakalè. Tapè tempat nèka makè tadâ' bu-tombu'na. Inda baitikal muharram, è sèttong dâlemma ajunan. Nèka dâlemma ajunan, budiyân nèka, nèka dâlemma ajunan. Ma' dâlemma Allah, ya Allah, ta' bhuto tempat. Sakèng dâri moljâna masjid, para rabu. Inda baitikal muharram. Dân kaulâ matoro' ana' è sèttong jhurang, sè jhurang ka'dinto tadâ' bu-tombuwân sama sakalè, Pangèran. Tapè tempat ka'dinto dâlemma ajunan. Èsabâi ka'dinto ana' dân kaulâ. Ma' èsabâi kanto. Rabbana liyuqimus shalah. Ma'lè ana' dân kaulâ nèka pagghun asolat dâ' ka ajunan. Nèka Nabi Ibrahim para rabu. Dhâddhi, dhimèn Ka'bah ka'dissa' lakar jhurang, mangkana ajunan sè tomadhâ bâkassakan pas è bâbâ, palèng bun bâbâ Ka'bah nèka. Èdu'aaghi dhâr dâpa'. Mandhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah kabbhi. Sè hadir mandhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah kabbhi. Mandhâr ta' karowa dâpa', mandhâr hajjiyâ. Kaulâ marè dâpa' soalnya. Wah, pentok juga marè dâpa'. Cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Terro dâpa'a ka Mekkah Madinah. Pèssèna long-polong. Empèyan mon aziarah ka orèng dâteng dâri Mekkah, ro jhâ' mènta kodhung, mènta du'a. Orèng dinna' orèng dâteng dâri Mekkah, wah, kodhung sè èmènta. Jhâ' la kaoleman ka pètto lèr-cèlèran, molè ghi' ta' dâpa' ka bungkona, pas ambu è bâbâna pao, pas èbukka' pèssè soro. Apa rèng kakè, Lè'? Endi cella' bân dupa, ya, Pak? Rèng kakè, Bu, haram di ollè sarimi duwâ. Ah, adduwân lè-ollè. Mènta du'a, Bu, mènta du'a. Pas mon èberri' aèng Zamzam, ca'èpon ulama, jhâ' kor dhâ'âr. Karna bâdâ dhâbuna Nabi Muhammad, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Orèng sè adhâ'âr aèng Zamzam pas asajjhâ', sajjhâna nèka Allah bhâkal èpatekka. Dhâddhi, mon parèng aèng Zamzam, jhâ' kor dhâ'âr, "Ya Allah, kalabân barokana Zamzam padâpa'aghi dân kaulâ ka Mekkah Madinah, kalabân barokana Zamzam dân kaulâ pabherrâssaghi panyakèt tohir, panyakèt batin." Mon marè sajjhâ', bismillah. Ènom. Nèka èkatekka. Karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Wah, jhâu rèng Bâto Kerbhuy, Bâto Kerbhuy. Ojhâng sapra, kèna kok bâlâmbâ bân ngènom aèng Zamzam, asajjhâ mè' ta' lem tekka. Bânnè hadis sè kalèro. Aèng Zamzam aja camporan. Aèng Zamzam camporan, jhâ' ta' mandhi, jhâ' ngànè campor bâ' aèng Bâto Kerbhuy. Ya, mangkana ma' ta' ècampor, jhâ' mangkèn jatah nèng 5 liter, Kak. Sè aziarah dhu dhisa, ya, tota dulu medrum. Ayo tambahi bâdâ èng sannyo deh. Alhamdulillah, ghulâ karo ènoma orèng, mangkè ènoma sapè cokop. Bâ' di ngembiyan, di ghulâ cokop, ha, dicampor dhibi'. Bâdâ campor, jhâ' ngèbâ 10 liter, pas nyandhâ cè' bânnya', campor, kan. Alhamdulillah, bânnya' karèna mangkèn. Lah, minta ke rumah. Orèng paghi' ngoca', "Wah, entar Gusti, sè teppa' aèng Zamzam camporan." Jâwâb pon bi' ghulâ. Mon terro sè ta' campor, ongghâ dhibi' ka Mekkah. Ya, lagi ngambek dua tengah, dâ' kau nyawa minta. Allahumma sholli ala Muhammad. "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah." Nèka, mon nabbhi-nabbhi lambâ' nèka sè èpènta nèka na' poto ma' lèya bhâjâng. Ma' lèya bhâjâng. Nabi Ibrahim nèka. Pottrana ma' lèya bhâjâng. Mala du'ana, "Rabbi ij'alni muqimas shalati wa min dzurriyyati." Ya Allah, dân ghulâ bâdâddhiyâghi orèng sè ajumennengngaghi bhâjâng. Bânnè karo ghulâ. "Wa min dzurriyyati," na' poto polè. Lambâ' nèka sè èpènta, na' poto nèka tako' ta' ibâdâ. Nabi Yakub padâ. "Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di." وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Lah, Nabi Yakub pan sèdhâ, "Cong, sèngko' matèya, Na'. Sèngko' abâliyâ ka Allah. Bâri'-bâri' mon kakè sala engko' sè mateppa', bâri'-bâri' mon kakè lopot engko' sè malaè. Sèngko' matèya, Na'. Mon engko' matè, kakè pagghun nyembâ ka Allah." Èjâwâb pottrana, "قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون." Èngghi, Pa'. Ajunan sèdhâ ghulâ pagghun ta' kèra aobâ, pagghun nyembâ Pangèran ajunan, Pangèran rèng seppona ajunan, Pangèranna Nabi Ibrahim bân Nabi Ismail bân Nabi Ishak, ونحن له مسلمون. Bâ mon mangkèn para rabu, mon rèng towa para' majâ, sè èpèkkèr bânnè na' poto ibadah, ibadah, sè èpèkkèr tako' ana' pellas. Èngghi, kan? Coba sampèyan, mungkin sakè', "Ya Allah, ko' bânnè kèng tako' matè, ana'. Kèng kangen nè' romo adâ' engko', wah, adâ' remma." Kan nèka sè èpèkkèr, kan? Jhâu bân lambâ', jhâu. Mon lambâ' ta' osa jhâmanna Nabbhi, jhâman dhân ghulâ lambâ' ghi' kènè', lambâ' ghulâ ghi' kènè', mangkèn kan pagghun kènè'. Apa mulai kadhâ'? Comot, comot. Lah lambâ' ghulâ ghi' kènè', saos mon bâdâ orèng nyarè manto, nèka, bâdâ orèng nyarè manto rèng lakè'. Rèng lakè' mènta rèng binè'. Sè ètanya'aghi bi' keluargana sè binè', tokang ngajhi Qur'an. Ana' rèng ghâr-bhendher. Ana' sapa? Sè èurus rèng towana, ana' sapa? Nomor dua, tokang ngajhi napa bhunten? Mangkèn mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', alako apa? Tapè è Bhângkalan, è Bhângkalan. Mon è kanto lo' ngoca' polana sara'an. Èngghi Bhângkalan, Bhângkalan. Apa? Lah, udah tak ada orèng. Atanya ka sè hadir. Bu, sampèyan mon èpatabâri, sampèyan bujang, sampèyan èpatabâri rèng duwâ' rèng lakè'. Sèttong sè lakè' ghuwânteng, kèng mèskèn. Sèttongnga jhubâ', kèng soghi. Mèlè sè jhubâ' apa sè ghântheng? Pagghun korang kompak. Ghântheng, kèng malarat. Jhubâ', kèng soghi. Mèlè sè ghântheng apa sè jhubâ'? Mèreng sampèyan, Ka'. Mè' ontong kodhu abinè dâ' enna'. Jhâ' la tao èpaghâdhi ka BMT. Oh. Dinah makè jhubâ' poro soghi, lo, Ka'. Aduh, makè la jhubâ' poro soghi, ngaput itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Ya. Tak nyaman, anu, numpak ribon. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa? Anyanyi. Pola muji Badruddin ini, Pak, kok ini. Arè masjid, yuk. Pak, kasih beliau roman Allah, dan Allah kita mari suruh nyanyi, ya. Pak, tadi ngapa di nasi pakai saran itu? Sebel tuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kan èngghi mon lambâ' nèko. Ya Allah, bhâghus nèka sè makadhâ', bânnè dhunnya mon mangkèn ghâlânon para rabu. Mangkèn. È Bhângkalan, napa-napa polè rèng nyarè manto. Kèyaè, kèyaè. È Bhângkalan, sè kèyaè ongghu mon soghi. Mon ta' patè soghi, ta' patè kèyaè. Ongghuwân. Apa ta' ngartè, ya? Allah, mangkèn sè ngajhâri ngajhi, mangkèn sè ngajhâri abhâjâng, mon ta' patè soghi, apa? Mènta tolong cèk-cèkan motor ghentèng. Mangkèn mon soghi rowa. È Bhângkalan, nèka kan kèyaè. Kholil Yasin kan bânnè kèyaè. Sèttong bâkto ghulâ toman kaonjhângan nèka èberri' ènjhâman bi' orèng ngèbâ mobil Pajero. Pajero, ghulâ. Mobil orèng nèka ta' noro' andi'. Kèng ghulâ sè nompa', ghibâ ka pangajiân. Ebbhu, kejjhâ' sibuk banser bareng. Prek, prek, ngèbâ sè mèra. Prek. Toron di mobil ghulâ. Tapel ghulâ. Taonnya salaman, taonnya salaman, taonnya salaman, taonnya salaman. Ghulâ toron di mobil, ghibâ bânnè Pajero. Pina' kana' èco-koco. Kan iki grup bân. Marè salaman, salaman polè, grup. Ngarang ibu kancana, kok cepet banget. Jhelli, dong. Ma' kènè' kènè' rè mon abulu, tuh, aja kabeh. Iyâ. Apa tangki jadi belang, kan, gitu. Rojo asalaman, dua-dua tangki asalaman. Berkah di ghun bârâ' ghun tèmor asalaman polè. Sè bâdâ asalaman, asalaman polè. Bâdâ salaman sè tello kalè, kan. Parang. Pokok kemarin juga. Pokok begitu tiki ae, mon nè'-kènè' dâ' derajat sakalè. Lah, jhâ' ghulâ para rabu, ngèbâ mobil Pajero, abbhu. Keluar di mobil, èntar ka kota. Ollè bâdâ nyetir, ollè bâdâ salaman, lekkas, lekkas. Di mobil langsung. Sampè' dâpa' ka tempat acara kadhâng lèma kèyaè. Sèttong bâkto ghulâ kaonjhângan ka Bârâmma Compo' nèka para rabu, polana samalem duwâ' jhâlânna rosak, mon ngèbâ mobil tako' ta' bâkto di' sepedaan ka ghulâ. Dhimèn kadhâddhiyân nèka, kadhâng ghulâ pakonènga sampè' mangkèn. Haram dâpa' ka acara, tuan rumana bâdâ è dâ' ghulâ, mè' sapa, tuan cè' tabrak tuan rumana kan sepeda. Saèna-rèna. Polana bi' tuan roma ta' èna-kèna, entar ka tokang parkir. "Kak, ta' langkong sepeda ghulâ jhâ' bâ' ka dâlem, ghi' bâ' è luar. Mon bâ' ka dâlem, tako' dhâggi' pan kalowar ta' bisa, bi' sepeda laèn." Pas nyabbhi tokang parkir, "Bâ' ka dâlem, Cong, bâ' ka dâlem, Cong." Ibu penakan dengar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon sè pertama para rabu masjid. Dhâddhi, ca'èpon Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Li syarafihi," karna moljâna parkara ka'dinto para rabu, mangkana ènisbataghi, èsandherraghi dâ' ajunan Allah Subhanahu, sehingga sadhâjâ masjid sè bâdâ è alam dhunnya ka'dinto èjhâbuwâghi masjiddhâ Allah otabâ dâlemma Allah. Mangkana ayatta, "Innama ya'muru masajidallah." Innama angèng pastèna. Innama nèka adatu hasrin, coma. Ya'muru masajidallah, orèng sè abângon masjiddhâ Allah. Sè abângon masjid nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ pembangunan secara hissi, bâdâ pembangunan secara maknawi. Pembangunan hissi nèka masjiddhâ ècor, masjiddhâ ècèt, masjiddhâ èpasèngè kaca, èkeramik, nèka pembangunan hissi nyamana. Bâdâ pembangunan secara maknawi, al-imaratu ma'nan. Masjiddhâ ampon bâdâ, masjiddhâ la dhâddhi, pas èyessè'è kalabân pangajiân, kalabân dzikir, kalabân ibadah kadhi mangkèn, nèka maso' abângon masjid, duwâ'-duwâ'ân nèka bâdâ èjamin maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu, hebat dhân ghulâ. Kanto Masjid At-Taqwa nèka sè ombâ nèka. Sadhâjâ para masyayikh èsabâ' è bâbâ, ta' èsabâ' è masjid. Nèka saè nèka sè ombâ nèka. Apa napa sebab? Karna mon èsabâ' è masjid para rabu, pas kèyaè èsabâ' è masjid, ètemmonè bâdâ sè mangghi'i. Nèka ta' mungkin salama pangajiân pas ta' aroko' sadhâjâ, pagghun bâdâ sè aroko' è masjid. Bhender. Lha, mangkèn nèka berarti nunju'aghi panitia nèka cerdas, panitia nèka alim, nèka ma'lè ètèndhi bi' masjid-masjid sè laèn, bahwa mon bâdâ acara è masjid ta' langkong para masyayikh bân sè mangghi jhâ' sabâ' è masjid. Karna mon pa'-pa' jhâ' èsoro jhâ' aroko' sakalè, mon teppa' ka sè mato, ta' mampu bagi ghulâ. Bhender, bhender. Mangkana alhamdulillah. Lha, orèng aroko' è masjid nèka para rabu. Nèka nyamana ulama, èka su'ul khotimah, èka wali sèdhâ, ta' ngèbâ iman Islam. Mandhâr kaulâ bân ajunan salamet. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalamet. Bâdâ sanga', kan? Sè èkobâtèrè sèdhâ su'ul khotimah. Yukhsha ala khitami man takallama halal adani au asa'a muslima au aqqa aslan au ta'ata khamra au istakhaffa fis salati amra. Wa zida man yashrabu lid-dukhani muntashiqan fi majlisil Qur'ani. Au akala riba wa malan lil yatim zulman wa man yafirru min kulli alim. Sanga' sè èkabâri sèdhâ dhâlem kabâdâ'ân ta' nyamana iman Islam. Sala sèttong sè sanga' nèka orèng sè aroko' para rabu è majlis Al-Qur'an, ca'èpon ulama sè laèn, bânnè coma aroko' è majlis Al-Qur'an, aroko' è masjid nèka jhughân èkobâtèrè matè dhâri iman, èkasèdhâ dhâlem kabâdâ'ân ta' asango iman Islam. Alhamdulillah, koto kardhu aman malem mangkèn karna tadâ' sè aroko' è masjid. Allahumma. Mon ètanya'aghi, ta' napa. Kèng mon è masjid mangkèn dhâ-kodhâ nèka ta' onèng. Iyâ, sè la terlanjur aroko' sè ta' onèng dhâri sapora. Mangkèn kan la onèng, mon sè la onèng, mangka ka budi mangkèn nèka, torè sè aroko' è masjid. Iyâ, sè penting ghulâ madâpa' para rabu ètoro', sakalangkong ètoro' ta' apa-apa, jhâ' sampèyan bânnè sapopo ghulâ. Insyaallah ètoro', thank you, ya. Jhâ' ghulâ kèng niat padâ pa' hokom Allah, mandhâr padâ salamet, mandhâr padâ hijrah. Allahumma. Malah neng kètab nèka èbahas para rabu. Orèng ka'dinto adhâ'âr bhâbâng potè, pas maso' ka masjid nèka hokomma makruh. Karna bhâbâng potè nèka termasuk dzi rihin karih, termasuk bâu sè ta' nyaman, dhâddhi aganggu ka orèng laèn. Dhâddhi mon marè adhâ'âr bhâbâng potè, basol, pas maso' ka masjid nèka makruh hokomma. Karna sè èdhâ'âr nèka termasuk dzi rihin karih, bhârâng sè bâuna ta' nyaman, bâu nyengngat sè aganggu ka orèng laèn. Sementara aroko' bi' ulama nèka èharamaghi. Salah satunya yang mengharamkan adalah Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain. Rèng seppona Syekh Muhammad sè biyasa ka Indonesia nèka. Bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Qurratul Ain. Neng kètab nèka èbahas bahwa aroko' è masjid nèka hokom haram, Pak. Ulama Indonesia sekali gitu kan. Ma' bisa haram aroko' è masjid. Jhâ' rèngan bhâbâng potè, bâuna bhâbâng potè saos ka'dinto hokomma coma makruh. Lah bhâbâng potè bân roko' kan pagghun ta' nyamanan bhâbâng potè. Kodhuna mon bhâbâng potè nèka makruh, roko' nèka kodhu è bâbâna makruh. Kodhuna ta' makruh lè roko'. Karna bâuna roko' nèka è bâbâna bhâbâng potè, pagghun ta' nyamanan bhâbâng potè. Malah mangkèn bâdâ roko' sè roko' ngas. Aèssè cèngè, yo. Nah, kita ki aèssè cèngè, aèssè bujâ, ya. Ya, kan roko'. Dhâddhi, kodhuna mon adhâ'âr bhâbâng potè nèka èghibâ ka masjid makruh gara-gara bâuna. Kodhuna mon aroko' aèssè cèngè, kan sonnat, jhâ' roko' bâu. Kodhuna kan sanèka. Èjâwâb bi' ulama, apa-napa aroko' nèka mè' pagghun haram? Karna roko' nèka bânnè coma abahas masalah bâu, tapè aroko' è masjid nèka èangghep istihza'an wa ihanatan lil masjid, èangghep ngènthèngngaghi bân ngèna masjid, sè ka'dimma masjid ka'dinto dhâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa dhâlemma Allah, kan? Acabis ka dhâlemma kèyaè ajunan. Kèyaè ta' roko' mèn mabuk rowan. Ku ta' kèra-kèran. Èngghi, kan? Aroko' è dhâlemma kèyaè saos ghulâ bân ajunan nèka ta' saè, barang. Pas kadhi napa aroko' è dhâlemma Allah. Sampon ta' langkong, jhâ' nèka hokom parlo èkabâdâ. Èngghi, kan? Dhân lèman kantor iki, Pak, jhâ' polè gung-singgungan. Bânnè nyinggung, arè nyamana nabrak, ya, kan? Mon nyinggung cè'-cè', kan kodhu padâ, Pak, jhâ' nèka hokom para rabu. Masalah ètoro' ta' ètoro', kasokan hidayana Allah, dhâggi' ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' apa-apa, jhâ' kobhurân sampèyan ta' kèra apolong, bân kobhurân ghulâ. Kèng insyaallah sadhâjâ sadhâjâ nèka bhâkal atoro' kabbhi, karna ka'dinto bânnè ca'na ghulâ, ka'dinto ca'èpon hokom, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân bhâjrâ. Amin, Allahumma. Sehingga ketika masjid ka'dinto molja para rabu, buktèna jhâ' molja masjid ka'dinto èako bi' ajunan Allah. Maka sèra saos sè masemma' dâ' ka masjid, maka kaulâ bân ajunan bhâkal noro' molja jhughân. Amin. Amin. Allahumma. Sèra saos sè bâdâ ta'alluq, sèra saos sè bâdâ hubungan kalabân masjid, maka kaulâ bân ajunan bhâkal molja è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma. Amin. Mangkana, masjid nèka èsalameddhi bân taon. Kaulâ sering bâdâ, Pak, emang ka'dimman. Masjid èsalameddhi nèka bânnè masjid sè nyo'onnaghi salamet. Kaulâ sampè' mangkèn ta' toman ngèdhing berta bâdâ masjid maso' naraka. Ngèdhing bâdâ masjid maso' naraka. Adâ, ma' èsalameddhi. Bânnè masjid sè èsalameddhi, bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, tapè kalabân acara mangkèn ka'dinto jemaah Masjid At-Taqwa nèka ènyo'onnaghi mandhâr pagghun apolong bân masjid sampè' ka sowarghâna Allah. Karna ulama nèka bhidhâ pendapat. Ulama nèka bâdâ sè adhâbu, è sowarghâ nèka budhiyân lakar masjid nèka sè èpamaso' sowarghâ budhiyân. Ulama bâdâ sè pendapat, bahwa budiyân masjid nèka maso' sowarghâ para rabu lakar nèka. Ainul masjid nèka lho, kahiran masjid sè mangkèn nèka lho, sehingga sèra mangkèn sè masemma' ka masjid, sè ama'morraghi masjid, maka budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid ka'dinto para rabu dâ' ka sowarghâna Allah. Siratal mustaqim. Orèng sè akurban nompa' embi' bân sapè, orèng sè amalla bhâghus padâ bân kèlap napor padâ bân jhep-keddhep, kaulâ bân ajunan mungkin untuk padâ bân jhep-keddhep, ya bhunten, mungkin, ya bisa saja, bisa bhidhâ. Kèng ompama bhunten mandhâr kaulâ bân ajunan termasuk sè èghibâ masjid, sehingga kaulâ bân ajunan budiyân noro' masjid sadhâjâ mungkin ghâgghâr. Kèng sè noro' masjid ka'dinto ta' kèra ghâgghâr ka naraka jahannam, Kaulâ bân ajunan bhâkal dâpa' dâ' sowarghâna Allah. Allahumma amin. Sè nyombang ka pembangunan masjid, sè abhâjâng ka masjid, è kemudian bhâkal noro' masjid. Neng-enneng è bhundi manna, tergantung sombhânganna. Yâ, papadâ jâ' dâpa' è sombhângan. Mon nyombang 1 juta, neng è paimaman. 500, tang-tentangan nga'-tengnga'an. Mon 100.000, nyandher è bâng-labâng. Mon 20.000, asenapen ka pangpang. Mon sè masang 2.000 rowa, kong-ngèngkong cè' bhândhâ è bâbâ. Masjid mangkat ghâghâr ka bâbâ. Bhunten nèka bâ kabbhi, karena al-mu'ta bi qadril mu'ti. Pabherri' nèka ta' èokor dâri pèssè, tapè èokor dâri kamampuanna orèng para rabu. Dhâddhi sè 2.000 belum tentu kènè'. Bisa saja sè 2.000 lebbi rajâ nilainya ètèmbhâng sè 100.000, tergantung kamampuanna orèng. Kan ta' dâ-padâ kamampuanna orèng nèka. Èngghi, kan? Ta' dâ-padâ, mangkana sodako nèka ta' kodhu bânnya', sè penting ta' dhiddhi'. Wah, ahoy kok. Lha, sanèka maksodda, ta' kodhu bânnya'. Bârâmpa? 10.000. Kan ta' bânnya', tapè ta' dhiddhi'. Mè' ta' dhiddhi'. Orèng sè nyambhâng 10.000 andi' pèssè 20.000 kabbhina. Kan ta' dhiddhi' nèka, jhâ' rèngan 10 dhunnya sè èbâghi. Mon pèssèna ta' bânnya', kèng ta' dhiddhi' para rabu. Nyombhâng lakar nèng 10.000 ka masjid. Tapè maghi 10.000, orèng andi' pèssè 20.000 kabbhina. Berarti mon masang 10.000, 10 dhunnya sè èbâghi. Bâdâ nyombhâng 1 juta. Sè nyombhâng 1 juta andi' pèssè 10 juta. Bânnya'an sè 10.000 bân 1 juta berapa? Oke. Karena 10 juta nèka saparona 5 juta. Masang nèng 1 juta nèka. Sè andi' pèssè 20.000 masang 10, kan 10 dhunnya sè èbâghi. Kama bânnya' pèssèna, bânnya'an 1 juta. Mon ghânjhârânna, bânnya'an 10.000. Maka mon èberri' 10.000. Abhânten ongghuwân. Nèka kan sanèka la. Dhâddhi, bânnè èokor dâri pèssè, orèng asadhâka nèka èokor dâri kamampuanna orèng, Pak. Mon, Pak, èokor dâri pèssè, para rabu karogi sogina, kan sè maso' sowarghâ, malarat nèka potthon budina. Bhunten, sampèyan sè masang 2.000. Sementara sè sogi masang 500 juta, nèka ghânjhârânna bisa saja padâ, karena èokor kalabân dhunnyana kaulâ bân ajunan bângsa. Mangkana kaulâ padâ paè mangka dimman, lebbi acara 1000 arè. 1000 arè nèka ca'na kaulâ jhâ' pas apendapat kodhu rajâ. Kan è Madhurâ nèka mon bâdâ acara 1000 arè, kodhu rajâ. Kan sanèka kan kodhu rajâ kan? Ta' kodhu rajâ 1000 arè nèka, tinggal ngala' samampuna bhâi. Mon mampuna ngonjhâng 20 orèng, tinggal jhâ' ngonjhâng 50 orèng. Tako' nangghi aotang ka BMT. Èngghi. Mon mampu ngonjhâng 100, tinggal jhâ' ngonjhâng 500. Padâ ta' mampu èparajâ, ta' osa parajâ tinggal. Jhâ' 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 sampè' aotang. Yâ kèng mon sampèyan sogi bisa èparajâ, yâ jhâ' pakènè', tako' pèssèna kakan rap-rap. Sesuai yakin, gitu. Mampu ngonjhâng 10 orèng, anapa 1000 arè nèng 10 orèng? Yâ, apa yâ ta' ponapa. La ngonjhâng majhâdhi ponakan èpar bisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Kita usaha apa lagi? Ta' usaha apa lagi, mon kita tahu. Karena tiga kala kemampuan sampèyan. Karena èokor kemampuan sampèyan, pagghun rajâ dâri meskipun pèssèna saponè. Karena èokor dâri andi' sampèyan sè andi' obâng nèka. Bânnè èokor ponapa sè pajhâng katèngal nèka, para rabu. Napa ca'na kemampuan kaulâ bân ajunan? Daripada ka Sorbhâjâ nompa' dokar, acarana rajâ ollèna Bang Mekar. Ih, mènè kènè, gue sè penting pèssèna dhibi'. Jelas, jelas. Paham, ghi? Kan sanèka maksudnya, mon 1000 arè, kodhu rajâ. Molodhân polè, nè, kita jagi molodhân, bu, pajung-pajung, anjung, jari-jari berkat. Sè ngaliyâ, nè, sapotong pètongan essèna jhâjhân. Hah, tabruk nambiyan, ghi. Oh, kan sè lakè' dengan koncangan kayak buka, bukan. Bener-bener jhâjhân, Kak. Bâri', deh, bâri' 12. Nang-jinang, alè-alè. Sè ditongkak. Apa lho, Pak? Coba gue lebbu menang molodhân tetangga di situ. Ini pas nyaki. Kon sapa lè sè kita molodhân? Ada kabeh, Pak. Kon Kak Misnari kita. Kon Kak Surya kita. Kon Kak Misjin kita. Apa lho? Bahaya. Bo, itu terus kadang boleh, Pak. Cocok ben sè lakè. Soro ngerti piye ta' pate bela. Ini orèng iki to ngerti. Boleh, Pak, cocok ben sè lakè penyakit, kan. Mon tatangghâna teppa' ka sè malarat, Pak, ana' sè ero konjhângan. Oke, konjhângan, Cong. Kakè, Pak, engko' kenyang. Mon teppa' ka sè malarat, samolodhân, Pak, kenyang. Padahal Nabi Muhammad, "Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Mon sè ngonjhâng miskin, Nabi Muhammad dhuli berkah, para rabu. Nabi Muhammad dhuli ènta. Kè As'ad Samsul Arifin Sokoraja, katoron jhâng abhâreng, sèttongnga soghi, sèttongnga malarat. Sè ngonjhâng abhâreng sè manamoy. Ejjhâm padâ. Kè As'ad Samsul Arifin ka'dinto èntar ka sè malarat. Sè soghi, ta' èntar sè ngonjhâng abhâreng, parèksanè bi' orèng. Mantar ka sè malarat, ajunan kèyaè. Sè malarat rè, sè long-molong ollè ataonan. Mon ta' èntar bi' engko' pas acarana gagal, ta' kèra bisa aghâbây acara polè. Sè soghi jhâ' gagal sadhiyâ, tegghu la molodhân polè. Mon teppa' ka ghulâ, sè soghi entar ngapa? Aduh, boy. Apa jadi macam kita kerboy pada kan? Mon teppa' ka sè soghi amolodhân, jhâ' kol 2, kol 1, kol 2. Jhâ' kol 12 bikin jadi kontak duluan. Apa lè, ini sabiasana matta'an. Matta'an. Oh, sè lakè' ghâteng è bâbâk, bu bibi namanya anak tak. Cè' nak kongkeng nih, atau kongkeng apa ini, toh? Kalèbunna ka pasar pasian, dhâddhi sapasar sè kasan, lè, pon ka'dinto rajâ'ân taon bâri', kok. Arapa, Bu? Haram adâ' nya' ngerti ka sadhiyâ. Bener? Iyâ, Kak. Kita ngako, Kak. Ngako. Jhâ' sanèka manossa. Mon ollè terro ollè bânnya', kèng mon bân dhibi' aberri' ka orèng, aberri' sè palèng jhubâ'. Coba nèka soro kaulâ, bâdâ acara sè buwâ soro kaulâ. Ku ta' jero mangi bâteng kèng-kèng bâriyâ dâ' essè. Coba keluar, ambu ka toko, bâdâ bherrâs, lè. Bâdâ, Bu. Ghân bârâmpa sakilo? Bâdâ 12, bâdâ sè jhubâ'ân. Oh, cè', hahaha, yo. Bâdâ ghân 16 kèng ancor. Ajâ sè palèng modâ, ya. Sè palèng modâ ghân 14 kèng bânnya' tapang. Lah, jâ' lè' sakilo satengnga. Allah, jhâ' entar kalèn matè, èbâgi kapang modi. Tuan rumah jumpenteran, pon. Pahètan kaadâ' sè bâdâ kamu. Lumayan tadi kasih kaulâ manja. Adâ' sè ngakan jam ta' marè kènè kapan iki. Tuan rumah ngoca' bâdhu kapan tekan kènè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, masjid ka'dinto para rabu. Èyakon Allah, bânnè Allah parlo dhâlem. Allah ta' bhuto tempat. Bân sadhâjâ sè bâdâ è bhumè ka'dinto kagunanna Allah. Mè' èyakon dhâlemma Allah. Karna masjid ka'dinto para rabu molja, nèka dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, pa'-napa saos mon èakowaghi dâ' Allah nunju'aghi sakèng dhâri moljana bhârâng. Mangkana tempat sè palèng molja è bhumè ka'dinto masjid, sakèng dhâri moljana masjid sampè' masjid èyakon dhâlemma Allah. Mangkana torè jâgâ para rabu, torè jâgâ masjid ka'dinto dhâri parkara-parkara sè ta' saè. Bahkan orèng sè ajâgâ masjid ka'dinto, neng kètab èdhâbuwâghi salah satunya dhimèn bâdâ sèttong sahabat asmana Ummu Mahjan. Ummu Mahjan nèka maso' sowarghâ gara-gara asapowan masjid, abersihan masjid. Bahkan Kanjeng Nabi sampè' duka gara-gara Ummu Mahjan nèka wafat, Nabi Muhammad ta' èparèngè kabhâr. Nabi Muhammad, "Fadzahaba bihim ila qabriha." Ketika onèng Ummu Mahjan sè biyasa asapowan nèka wafat, "Faghadiba ghadban syadida," duka polana ta' èkabâdâ, polana ta' aparèng onèng dâ' Nabi Muhammad, Ummu Mahjan nèka wafat. Kanjeng Nabi ghi' entar ka kobhurna, bahkan ghi' asolat ghaib è kobhurna Ummu Mahjan. Sakèng dhâri moljana orèng sè bâdâ sangkut paot kalabân masjid nèka. Kèng tokang sapo nèka, bânnè kèng abhâjâng nèka. Mon neng riwayat, kèng asapowan. Asapowan sè bersè, nèka maso' sowarghâ, padâ masih abhâjâng ka kanto. Oh, insyaallah mon è pasian nèka bâto kerbhu nèka sobbhu ta' ghi' la. Bâdâ sobbhu to kadhung Jum'at to sobbhu. Tanya'aghi bi' tatangghâna. Kakè cè' pèlak, ta' pon sobbhu abârjum'at to. Ko' bânnè kèng pèlak, Cong. Arapa, Ka'? Engko' ta' apal qunut. Dhâddhi sè abhâjâng agak dikit. Ya, mon ta' apal qunut kan lagi ke masjid, mon masjid kan amin, amin. Macam-macam, mangkèn nèka bânnè ka masjid. Modâ bagi sè dua bânnya' ta' apal qunut. Terus kadhâng bagi apal buntong, Pak, padâ kabbhi. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن هديت، وتولني فيمن هديت، وبارك لي فيمن هديت. Caprè kacè' kong ta' colong, nah. Hah? Selesai? Salah iyâ. Insaf ghulâ nèka. Ghântèya sholawat, Ki. Ghântèya sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ongghuwân, pon sholawat sareng-sareng, Ki. Jhâ' ghântèna lagu nèka. Dhâddhi, jhâ' ghântèna lagu kèya. Ghulâ ana' baik-baik. Iyâ. Shalatullah, salamullah, dawam. على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي خير شفيعنا. Asareng. Shalat, salam, dawam, ala nabi khairil, Shalatullah, salamullah, dawam, على النبي خير شفيعنا. صلاة الله atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Shalat, salam, dawam, على النبي خير، صلاة الله، سلام الله، دوام، على النبي خير شفيع. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabâlâ'ân atasakkoran, kèng nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor ngarep syafaat dâri ajunan. Shalat, salam, dawam, ala nabi khairil, shalatullah, salamullah, dawam, على النبي خير شفيعنا. Mandhâr ollèya bâlessan. Amin, Bu. Cengngeng. Polè. Mandhâr ollèya bâlessan. È sowarghâ neng-sennengngan ngolatè Ayo, kok. Boleh, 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 kompak. Malar mandhâr ollèya bâlessan. È sowarghâ neng-sennengngan. Ngoladi zat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Sholat, salam. على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي خير شفيعنا. اللهم صل على محمد. Mang Andi, ini pengalaman dia, Bu. Saya minta lagu boleh. Engkau dia juga lainnya. Tak betah sekali kok. Kenapa? Terjadi kabbhi. Iki cecek-cecek pengetesan ghulâ gak ngerti. Kok tanya kuson horeg ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sejam. Orèng mon jhâ' polè, Bu. Pon, bâdâna polè. Dhâddhi, bâdâ bârâmpa sè èakowaghi ka Allah para rabu è dhunnya nèka? Bâdâ empa'. Anapa bârâng nèka mè' èakowaghi ka Allah? Anapa mè' èakowaghi ka Allah? Padahal sadhâjâ ka'dinto kagunganna Allah. Karena sakèng dhâri moljâna bârâng sè èakowaghi Allah. Nomor sèttong, masjid èakowaghi dhâlemma Allah. Sadhâjâ masjid ka'dinto dhâlemma Allah. Mangkana asmana masjid nèka At-Taqwa, Baitur Rahman, Baitur Rahim. Baitur Rahman nèka romana Allah, Baitur Rahim nèka dhâlemma Allah. Sè nomor dua, sè èakowaghi Allah nèka orèng sè ahli Al-Qur'an. Sèttong hadis dhâbuwâghi, "Inna lillahi." Andi' lakè sè ngerti. Tolès, Lè', 0823. Ayo, inna. Cè' kodhu inna lillahi, iki ètambâi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ahlina minan nas. Saongghuna Allah nèka andi' kalowarga dhâri manossa. Sahabat ghettor, "Masa Allah andi' kalowarga dhâri manossa? Masa bâdâ manossa dhâddhi kalowargana Allah?" Èparèksanè bi' sahabat, "Man hum ya Rasulullah?" Sèra manossa sè èkabâlâ kalowargana Allah? "Hum ahlul Qur'an, ahlullah." Orèng-orèng sè ahli Al-Qur'an, orèng-orèng sè ngajhi, orèng-orèng sè apal, ta' apal tapè ahli ngajhi Al-Qur'an nèka èako kalowargana Ghustè. Lha, ma' èako kalowarga, ya Allah, maksudnya mereka janggal, jhâ' la manossa èako kalowarga. Sakèng dhâri moljâna orèng sè ahli Al-Qur'an sampè' èako kalowarga bi' Allah, artèna orèng ka'dinto para rabu mon la ahli ngajhi Al-Qur'an ta' kèra maso' naraka. Naraka ta' kèra ngello'. Naraka ta' kèra ngello' dâ' ka sèttong orèng fi jaufihil Qur'an. Sè è dâlem dâdâna ka'dinto èssè Al-Qur'an, insyaallah dhâddhi ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mandhâr ka Allah èpadhâddhi orèng-orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an. Enggak langkong, bânnè karo ngajhi, mon ngajhi nèka ghi' pasaè sakalè, para rabu. Pasaè sakalè. Karena makè la ngajhi Qur'an, mon nadâna nèka lopot, sè ngèdhing ngajhi nèka bânnè khoso', tako'. Ghi' bâdâ bâgi guru innalillahi, sakan ayat biasa. Wa basysyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayat nèka. Kèng mon laguna lopot, sè ngèdingngaghi bânnè khoso', mrengngès. Wah, ngoding deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa rè ngoding dâ' sadhâjâna masyarakat becek bârâ'. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sè èbâca Qur'an, sè èdingngaghi tako' deh. Arapa? Laguna lopot. Ma' tako', karna lagu nèka lagu sè èghâbây ko'-nako'è sampèyan lambâ' mon ta' lèma sarè. Kan lagi itu lagu. Jrengkong, jrengkong, jrengkong. Mon pagghun ngèdhing, buka ghellem sarong. Lau. Makin maju bae lagu. Inna lillah. Apa kan sedih? Kenapa kan dia pun anak tadi ngedek, kan Pak buka kan karo. Oh, malah kedek ngedek. Anak ngedek. Alhamdulillah, embu sè bau. Bau, bro. Ini adek bau ini. Pan, berdua, bertelok. Ponapa sè èako bi' Allah? Sè nomer tello', para rabu, sè èako bi' Allah ka'dinto, èngghi ka'dinto ibâdâ pasa. As-shaumu li wa ana ajzi bihi. As-shaumu li, pasa jâ untuk engko'. Wa ana ajzi bihi, bân engko' sè aberri' bârâsân ka pasa. Jadi, kadhâng janggal ca'èpon ulama, ma' bisa pasa jâ untuk engko', bâ makè bhâjâng kan untuk Allah, masa bhâjâng bânnè untuk Allah? Masa zakat bânnè untuk Allah? Kan kabbhi untuk Allah. Kenapa kok as-shaumu li wa ana ajzi bihi, engko' sè aberri' bârâsân ka pasa? Bâ, makè bhâjâng kan Allah sè aberri' bârâsân. Ma' dhâlem masalah pasa nè èako Allah sè aberri' bârâsân. Nèka ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti para rabu, sakèng dhâri moljâna ibâdâ Ramadan, sampè' ibâdâ Ramadan nèka èako untuk Allah bân Allah sè aberri' bârâsân. Sabâgiyân ulama laèn adhâbu, sakèng dhâri istimewana pasa, as-shaumu li, pasa jâ untuk engko', nèka bâdâ untuk engko'. Ibâdâ pasa nèka adâ' orèng onèng, sè onèng coma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng abhâjâng, ètemmo, sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng bhidhâ. Orèng ngajhi, ètemmo sè ngajhi bân sè ta' ngajhi. Sè ngajhi asowara, sè ta' ngajhi ta' asowara. Kecuali mon sè ngajhi bân ta' asowara, pas nèka. Sè ngajhi bân sè ta' ngajhi temmo. Sè abhâjâng bân sè ju'-toju' bhidhâ. Kèng mon pasa lo ètemmo. Sè apasa tèdung, sè lo apasa tèdung, sè kemma sè apasa. Lo ètemmo. Sè koros kèya. Ampon sè koros jhuwa sè lo apasa. Biasa, Man. Tapè mon è kanto pasien nèka, oh, insyaallah aman. Amin. Ada ghulâ sè sa-pasan, kan lèbât kanto ka bârâ' ka tèmor, biasa sè pangajiân ka Sumenep sa-pasan. Alhamdulillah, mulai dari Banyuates sampè' dâpa' ka Tokotè nèka bâru pènggir jhâlân bâru ngakan, pas atutup kabbhi. Mon ngakan, nah, lèbât budi. Nèka nyamana warung sundel bolong, ya ada Abu Gel budi bolong. Ya, mon è Madhurâ pas kabbhi. Ta' padâ bân tempat laèn. Bhidhâ, mon ro' kota-kota besar seperti Surabaya, Jakarta nèka. Ghulâ nèka nyaksè'aghi dhibi', sa-pasan nèka biasa, abâ' roko'an è luar embong nèka biasa. Sè Jum'adhân, biasa. È kanto masjid nèka ada khotbah dua. Mon è Jhâbâ nèka dâlem lar-kalèr. Di sepeda motor ta' toron, mobil ta' ambu biasa. Mon è kanto Jum'adhân, dimma bâdâ kè'-lakè'an bâdâ ro' war-luar, mon la khotbah. Adâ' bâdâ è bungkona ka'dinto. Dhâddhi, yap-siyap ka masjid, yap-siyap to. Sampè' orèng dâteng pagghun yap-siyap. Ta' mempan. Benar. Berkat ta' berkat? Allahumma sholli ala Muhammad. Wa ana ajzi bihi. Sebagai ulama nafsir ini, Allah sè abâreng bârâsân pasa. Maksudnya napa? Sadhâjâ ghânjhârân nèka èpangghi jumlana bârâmpa bârâsânna. Bhâjâng èghânjhâr 10. Asiwak tambâi 70. Sadhâjâ bâdâ okorna. Kèng untuk ibâdâ pasa sampè' samangkèn adâ' ulama sè onèng bârâmpa ghânjhârânna pasa. Mangkana dhâbuwâghi, "Wa ana ajzi bihi." Pon, masjid nèka dâlemma Ghustè. Ahli Qur'an nèka keluargana Ghustè. Ibâdâ pasa nèka ibâdâ untuk Ghustè. Sè nomer empa', para rabu. Ala inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadan syahru ummati. Rejjeb nèka bulânna Ghustè. Ma' bisa Rejjeb bulânna Allah, makè bulân takèpè' kan bulânna Allah kèya. Nèka ca'èpon ulama sakèng dhâri moljâna Rejjeb, sampè' Rejjeb ka'dinto ènisbataghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' Rejjeb ka'dinto para rabu Èakowaghi dâ' Allah. Padahal sadhâjâ bulân ka'dinto bulânna Allah. Adâ' orèng sè andi' bulân. Ma' èakowaghi ka Allah bulân Rejjeb. Sakèng dâri moljâna. Dhâddhi, sè empa' ghi' bhuru èakowaghi ka Allah sadhâjâ sakèng dâri moljâna. Sèra sè ma'-masemma' ka sè empa' nèka bhâkal noro' moljâ, para rabu. Sèra sè semma' nolongè ka sè empa' bhâkal moljâ. Sè semma' ka masjid, semma' ka Qur'an, sè semma' ka orèng ahli Al-Qur'an, sè semma' dâ' ka Ramadan, bahkan sè semma' dâ' ka bulân Rejjeb, ka'dinto bhâkal moljâ mongghu Allah. Insyaallah, ajunan tamaso' orèng sè moljâ, karna ajunan malem mangkèn ka'dinto tamaso' orèng sè ma'-masemma' dâ' ka sè ampon moljâ bân èako dâlem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ kamoljâ'ân ka'dinto èpapagghun sampè' ka akhèrat. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ èpamaso' sowarghâ bi ghairi hisab. Amin. Allahumma. Saka'dinto, sè bisa padâ sajjhâm persis. Abit cara korang ngetto, iyâ, sè bâbâ nyengko ta' lècca', yâ, tas ini aku. Nah, ini loh. Lo èpakorang nanti. Pon, sapora, sana sambil kerja. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وإلى جميع من اجتمعنا بسببهم. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. اللهم اختمنا بقول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة ومن أهل الجنة، وأدخلنا الجنة مع السابقين الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد المرسلين وعلى Sareng-sareng, bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Sè ghi-lènggiyân, sabellunna jhâ' ètotop kalabân pamaosan ghi' bhuru para rabu, maka sadhâjâ dhusa sè bâdâ è majlis ka'dinto bi' Allah èsapora. Sadhâjâ orèng sè ta' saè, sè ta' cocok è majlis ka'dinto bi' Allah èsapora. Bânnya' kanca, bânnya' ghâjâ' bhâghulâ, ta' kèra teppa' kabbhi, karna orèng mon bânnya' kanca nèka pagghun bânnya' kalèrona. Samoghâ sareng Allah èsapora bân ta' langkong sapora'aghi, ta' ènggi, kan? Bu, sapora'aghi, mandhâr lanjhâng omor, mandhâr bi' Allah èpapangghi polè neng kasempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.